Isiginnaartut nunatsinni assammik arsarlutik pissartanngorniunnermi ullumikkut pingasunngornermi unamminissanut unammineq siulleq aallakaatitassarput arnanit, tassaapput N-48 Ilulissaniit aamma SAK Sisimiuniit. Tassuugunnguaq arsartut aallartissapput, Aaqqilu aamma skærmikkut nuisussaassapput. Ippassaq unamminermi N-48 aamma Norsaq HC unamminikuupput, tassani N-48 32-raarluni ajugaavoq, Norsaq HC 21-raartoq. Aamma SAK GSS-ilu aamma naapikkamik SAK tassani 17-eraarluni ajorsarpoq, GSS 28-raartoq. Pissanganassaaq uani unamminermi kikkut ajugaasuussanersut, tassami tamarmik marlunnik pointinnarnikuupput, uanilu ajugaasut tassa finalimut qanillattorsinnaassapput. Nallunnguami arsartut Paninnguaq Larsen, Suusaat Jonathansen, Salome Larsen, Aimannguaq Larsen, Karla Kortsen, Nuka Papi, Louisa Berthelsen, Ejla Johansen, Marianne Stefani, Aka Larsen, Arnarissaq Møller, Emilia Sponheden, Tanja Damgaard, Nuno Rossingilu. Sungiusaasorivaat Lina Davidsen. SAK arsartorissarai Najannguaq Jensen, Pilunnguaq Olsen, Naasunnguaq Poulsen, Clara Nielsen, Monika Olsen, Dorthea Berthelsen, Hansina Berthelsen, Anni Sørensen, Ajaja Bech Jørgensen, Nivi Sivertsen, Anni Pipaluk Olsen Rasmussen, Rita Lyberth, Tanja Christiansen, Nicoline Andreasen, sungiusaasorivaalu Aputsiaq Olsen Jonathansen. Unamminermi aqqutisuussapput Leif Alaufesen aamma Gunnar Sørensen. Ullumikkut unamminissat uku naammasseriarpata angutini pingasoqeqqa Team Sermersooq aamma Norsaq HC unammisussaassapput, taakkua pereerpata sisamanut arnani Norsaq HC aamma NÛK. Tamatuma kingorna arfernuqeqqa angutini SAK aamma GSS tulliutissapput, arnani nalunaaqutaq arfineq-marlunut GSS aamma Team Nuuk. Ullumimut kingulliullutik unammissapput unnugu nalunaaqutaq qulingiluaqeqqa N-48 aamma NÛK. Unnummut El Clasicossaput angutit Nuuk Nagdlunguit N-48. Tassa taakku unammigaangamik arlaannik pisoqalaartuaannarput. Nuannissapput aasiit aamma isiginnaarlugit. Suu, tassa uku massakkut unammisut aallartittut Nagdlunguaq 2 pointeqqavoq ippassaq ajugaanermi kingorna, taavalu SAK suli pointeqarnani ippassaq GSS-imut ajorsarnermi kingorna. SAK periarfissaqassagunut suli ajugaasariaqarpoq siulliit akornanni pinissaminut. Suu, aamma SAK ippassaq aallartilluartorujussuuvoq GSS-imooramik første halvlegimi naligiippajaaginnarlutik GSS-ilu. Suu, siornamut naleqqiullugu siuariarsimasut malunnarput SAK-miut. Ja. Inuusukannerlutik sukkasuumik arsariaaseqarput. Uku aamma SAK massakkut baanimiittut nummer 2 aamma nummer 11, Pilunnguaq Olsen aamma Anni Pipaluk Olsen Rasmussen aamma siornakkunni Nuummi arsaqataanikuupput. Pilunnguaq Olsen aamma GSS-imiilaartarluni. Aamma qullarput aamma isertitseriartussaassapput SAK-miut. Arfinileriaq kaliata qullarneraminngaanniit annerpaamik tunniuteqqusaavoq. Tassa uku imminnut ippassaq isiginnaarnikuugamik aamma oqarsinnaavugut, ippassarnit piareersarluarsimanerussapput ippassaq unamminermi siullermi unammisassatik imatut takunikuunagit unamminikuugamik. Pilunnguaq Olsen inissillualaartoq SAK siuartippaa. Tassa unammersuarnerni qanorluunniit peqataasartiginikuugaluaruni unammineq siulleq pissanganartuaannartarami. Ullumi aallartikkama uku oqinnerorpasipput. SAK-kormiut femmitsimik assersuullutik aallartipput. Misilittagaqarluartortaat sukkasoortaallu siuarteqqallugu. Suu, Ajaaja taamaasilluni iluatsilluaraangami kontrarpassuarnik pissarsissutigisarpaat. Målerpaalunnik isaasalerlugu akikitsunik. Taamaappoq. Imaassinnaavoq aamma aallartilluariarnik taamanna iluatsitseqattaarsinnaassasut. Nivi Silassen. Løbeskuuerluni assersuisut piareersimarpianngitsut isertitseriarani iluatsippaa SAK parloraartillugu. Nagdlunguami nummer 8, Aana Johansen, Nagdlunguaq taaseraartippaa. Nagdlunguup arsartuini ippassaq sanngeeqqutigivaat silataani imatut isertitseriartartoqannginnamik. Ullumikkut takussuarput assersuutigalugu nummer 4, Aimannguaq Larsen, silataani misileeqattaassanersoq. Illuanili SAK-kormiut uku silataani arsartuut tamarmik pissallutik isertitseriarsinnaassuseqarput taavalu aamma taamatukkutut nassaaraangamik pulariataarsinnaasarput. SAK pingasoraartillugu aappassaani isertitsivoq Nivi Silassen. Tassa una immaqa aamma SAK-kormiut 5-1-imik assersuinerannut patsisaasimassooq. Immaqa Aimannguaq silataani måleriartinnginnissaa. Ja, pinaveersaartinniarlugu taamani aallartitinnaveersaartoq. Aimannguaq aallartilluaraangama aamma måli kuuginnalersittuusisinnaasaramiuk. Ja. Sinaaninngaanniit isertitseraluarpoq SAK-mi nummer 7, Hansine Berthelsen, kisianni dommeri nalilerpaa titarneq tummaqqusaanngitsoq tummarsimagaat. Straffertussaassapput aammalumi. SAK-mi nummer 8, Anne Sørensen, mianersoqqunneqarpoq. Aimannguaq Larsen straffemik isertitseriassalluni piareersarpoq. Aammalumi iluatsillugu, Nagdlunguaq marloraartillugu, Aimannguaq Larsen isertitani siulleq isertippaa. Nagdlunguaq marloraartillugu isertitsivoq nummer 4, Aimannguaq Larsen. SAK arsartuini Ajaaja nummer 9-mik kiatilik. Ajaaja stregimiit ajoraluarpoq ilaa. Suu, siornatigut sinaaniittaraluarpoq fløjimi. Ullumikkut ukioq manna, suu. Stregimiitippaa. Pikkorissukasiusarput aamma taakani sinaani fløjimi saamerlermik isaatitsingaatsiartarnikuuvoq. Aammalu suli isaatitsisarpoq. Aamma ukiorpaalukasinngorpaa SAK-mi GM-eqataasarluni Ajaaja. Suu. Ai, SAK-kormiut tassa taanna saassusseriaaseq pikkoriffigisaramikku. Suu. Arlaleriat iluatsittarpaat. Sukkasoorujussuugamik. Imminnut sungiusimarpasit. Suu, tunniusseriallarpasippoq. Tarami, ja. Periarfissanik pissarsissitigipallattarpaat taama uani. Aana Pipaluk Olsen Rasmussenip pissarsigaluarpaa periarfissangaatsiaq. Tassa aamma takusinnaavarput uani assersuinerminni Aimannguaq bakkimut nuummat aamma. Malikannerpaa. Ajaaja Bech Jørgensenip aamma malillugu taakunga asseriartorpaa. Ippassaq takusimassagamikku. Ja. Aimannguaq Nagdlunguup saassussisarnerani apeqqutaangaatsiartoq. Tassa SAK-kormiut aamma ilisarnaatigilluartarpaat eqqissivillutik avataaniittut silataani pingasuullutik tunioraateriarlutik aallarsartarput. Taamaasilluni imminut periarfississinnaasarlutik. Pilunnguaq uani pulaniarnermini. Ajattarneqarnermini angilaarsi. Qungasimajukkut soorlu. Angilaarsimasoq. Kisianni ingerlaqqissinnaagami aana. Ikueqqippoq. Tassa uani minutsit siulliit takusarput SAK-kormiut arsaqarnatik arpareerlutik ingerlagaangamik periarfissanittarnertik unitsittuulaaramikku. Ilumut pulaniaqattaarpallaarlutik. Suu. Avataani. Aamma silataani avataani måleriarlutik iluatsittaraluarpaat misiliineq taakkua. Aamma suugunik iluarnerussagaluarpoq taavalu aatsaat assersuisut, Nagdlunguup assersuisui avalattalerpata. Taamatut pulaniarneq ajornannginnerulissalluni. Aimannguaq imatut peqataanngeriarmat malunnarpoq Nagdlunguarmiut titarnerup killinganut arsaq tunniukkusuttorujussuuaat. Suu. Minutsit arfineq-pingasut sekundillu. Nagdlunguarmi 25 taama, klar. Nagdlunguarmi taamatut silataani måleriarnissaq ajornakusoortillugu immaqa iluassagaluaqaaq soorlu isuatungaaniippoq Louise Berthelsen isertitseriallaqqittorujussuaq isuaninngaanniit. Immaqa angribernermini, isertitseriarnermini, talerpiata tungaaninngaanniit kalaallisut qanoq taasarnerpaaq presserlutik aallartillugu taava Louise inissaanik tuniniarsaralugu. Taava isuaninngaanniit pissilluni tassa isertitseriartinniarsaralugu. Kisianni aamma ajunngivissumik. Iluatsippaat. Titarnerup killinganut Nagdlunguarmiut SAK-kormiunit oqimaannerulaaramik taamaammat SAK-kormiut ajornartorsiutigisarpaat Nagdlunguup arsaq tiguaangagu unitsinnissaat, taanna Nagdlunguup atorluarsinnaaguniuk målinik arlalinnik pissarsissutigisinnaavaa. Suu, tassa Aimannguaq arsaq tigullugu aallaraangat nakkutigineqartartorujussuuvoq. SAK sisamaqartillugu Pilunnguaq Olsen silataani isertitseqqivoq, isertitaa. Siullermik isertitamitut inissilluaralugu qulaani teqeqquatigut. Suu, tassa aatsaaginnaruni oqaloruttorlugu Nagdlunguarmi Aimannguaq arsaq tigimmillugu aallaraangat assersuisuniit paarineqarluartartorujussuugami atorluarsinnaaguniuk ilami arlaat inissanitsittarsinnaagaluarpaa. Nuussoq Møller isertitsigaluarpoq kisianni titarneq tammarneqaqqusaanngitsoq. Ui, straffertussaasut immaqa aamma anisitaassaaq. Ja, taamatut. Louise Berthelsen, Nivi Silassen ilummut appakaattoq. Taliatigut tigugamiuk. Suu, ippassaq unamminerni marloria aappaluttuliisoqarpoq, isertitserialersut taamatut. Uanngaanniit sakkortuneriartumik taliisigut tigutinnerini. Assut taanna dommerit eqqumaffigivaat. Pilunnguaq Olsen. SAK, ja. Isertitseqqippoq straffemi. Stolpit tamaasa aqqusaariarlugit. Stolpit kunilaariarlugit arsaq iserpoq. Aamma uani Nagdlunguaq straffertussanngorput. Emilia nukittulluni oqimaakkajaarsuugami tassani titarnerup killinganut arsaq tigugaangamiuk nammineq isertitsinngikkaangami tamatigut straffertarpoq. Aimannguaq Larsen. Nagdlunguaq sisamaqartillugu. Isertitami aappassaat. Taannguaq takuarput femmitimi paarlaattut Ajaja forsvarimi tiiminerulluni Pilunnguaq siuartillugu femmitimi SAK-kormiut paarlaattut. Tassa ippassaq aamma takuarput Nagdlunguup målimiittua. Paninnguaq Larsen tassani talit nalaatigut, ja, annaassaqattaarput immaqa SAK-kormiut eqqartorsimannginnamikku aatsaannguaq aamma tassuuna, ja, måleriaraluarput. Tassa Paninnguaq. Naqqatigut qulaatigullu. Paninnguaq ippassaq norsamooramik arsarparujussuit isinngitsoortikkamigit. Aimannguaq immikkut paarineqalersimavoq. Taamaasilluni titarnerup killingani inissaq aamma alliallakkami. Taamaasilluni Nagdlunguarmiut iluatsitsipput. Ataatsimi ikinnerugaluarlutik. Aamma SAK-kormiut sungiusaasuata Qutsiaq Olsen Jonathansen. Team timeout. Ukua ingammik eqqarsarpunga forsvarimi iluarsiniassallugit. Aamma tunniuppaa. SAK-kormiut ippassaq GSS-imut aallartikkami assersuinera ingerlalluartorujussuugami assersuilluarlutik. Massakkut soorlumi ippassartuut iluatsitsiginngitsut assersuinerat. Suu. Uani Aimannguaq Larsen assersornerani inissaq annertusigami stregimut. Taanna atorluaqattaarami, ja. Nagdlunguarmiut taamaammat immaqa naluara utiminerussanersoq 5-1-imi siuaqqasuat, imatut siuaqqavallaarnani ikiuunnerulluni tunuatungaanut atuniarlugu. Aamma SAK-kormiut målimiittuat ippassaq arsarluartorujussuugami aamma imaasiinnarsinnaagaluarpoq tamarmik uterlutik arsaq malikannerlugu ingerlalluartut. Tassa Aimannguaq sassarfigippallulaaginnartarlugu isertitserialeraangat. SAK-kormiut arsaraangamik silataaniittut nikerallattaaginnaavittarput. Taavalu Nagdlunguarmiut taakkuunerusut isersimasuusarput. Imaassinnaavoq unamminerup ingerlanerani tamanna aamma malunniutaalersoq. Streg iluani tunioraapput. Ja. Nagdlunguaq nummer 8. Aina Johansen isertitami pingajussaa isertillugu Nagdlunguaq arfinileraartippaa. Tassani oqimaannerunertik Nagdlunguarmiut atorluarlugu arsaq tunniuteqattaarlugu naggataatigut iluatsippaat feltip iluani tikissimaneqanngivissoq. SAK-kormiut takleraangamik oqimaannerummata unitsivissinnaannginnamik. Immaqa SAK-kormiunut ajunnginnerussaaq 6-0-imik assersuillutik utilaarunik misilillugu iluatsinnerussanerlugu taamatut. Jara Nielsen. Nielsen. SAK arfinileraartillugu unammisut naligiitilerlugit. Isertitami siullersaat isertippaa. SAK-kormiut una saassussinerminni sukkanerunertik atorluarniartussaagamikku chanceinut pissarsiniarsaralutik aammalu avataaninngaanniit isertitseriarnerullutik. Taamaalilluni siuartinnerullugit Nagdlunguarmiut. Emilie Spanheden isertitseraluarpoq. Asserneqarporli Monika Olsenimit. SAK-kormiut 6-0 utikannerput. Pilunnguaq piareersimaannarluni Aimannguup tikipallaniassaammat. Ai, ala. SAK-kormiut. Siumut, sukkasuumik. Hansine Berthelsen. Isoralugu siuarput, nimarsuartik. Nagdlunguarmiut mianersuussassarivaa aamma isertitsiniarnerminni saassussinerminni arsaq katannaveersaarnissaa. SAK-kormiut oqilagamik sukkallutik taamaasillutik kontraqattaalersinnaagamik taama målillu nikingassutaasut amerlatsillutik anisitaasussaassaaq. Ja. Hansine Berthelsen. Qungasiatigut unitsinniarnerani paarigamiuk. Berthelseneqataata. Immaqa illuusaara. Soorlu Nagdlunguarmiut ataatsimik amerlanerunertik atorluassaneraat. Iluatsinngitsoorpaa. Ja. Puluniarpallaaramik. Nagdlunguarmiut ataatsimik amerlanerunertik atorluarnagu silataani immaqa iserteriaannartussagaluarlugu. Nagdlunguarmiut amerlanerugaluarlutik arsaq annaaqqippaat. Taamaasilluni måli nikingassutaasut marluk pingasunngortinnissaannut SAK periarfissillugu. Ai, aamma. Aara. Aalajangeersimagunarami tunniunniarlugu. Akunnga iperartarumiuk. Aamma aqqutissaanut pisoorami Nagdlunguup arsartua. Suu. Programmereersimagami allanngortinngitsooramiuk. Suu. Luisa. Ai, uniujuit qanoq itigajuipajaartorsuulluni. Ja. Tassa isiginnaarsimagunaramiuk. Ilumut. SAK-p målimiittuata. Asserluavippaa. Rita Lyberthip taakunga. Luisap isertitseriartarfigisaanut inissereerami. SAK-miut silataani tuniorarput. Nivi Silassen, appakaanniarsarisoq, tigummineqarmat 3 meter. SAK-miut tamakkeqqipput. Soorluuna suli arnani una inatsit nutaaq takunngikkipput ippassaq angutini ilaatigut takusarparput. Målmand anisillugu saassussisumik, ataatsimik amerlanernik ililerluni, saassussineq. Ingammik ilimini anisitaasoqarsimatillugu, atortorujussuuvoq arnani taakkua soorlumi atulersimanngikkit. Sinaatungaaninngaanniit Nagdlunguami nummer 10, Aka Larsen. Illuatungaani tunniuteriarpasikkaluarpaa Louise Berthelsenimut. SAK-miut assut pulaniaqattaarput. Aammalumi iluatsippaat. Ja, uani iluatsippaat. Monika Olsen. Aammalu mianersoqqussummik nummer 13, Nagdlunguaminngaanniit Tanja Damgaard. Taaffigineqarpoq. Avataaniit tassa målereernerusinnaaguni SAK-miut aamma periarfissaat isertitsinissamut immaqa amerlanerusinnaassalerput. Nagdlunguarmiut siuarnerulissaamik SAK-miullu. Ja. Stregimut inissaqarnerulerlutik. Silataaninngaanniit isertitseriarsinnaallutik takutereerpaat SAK-miut. Ai, alloqarpallaarpoq. Alloqarpallaarpoq Nivi Silassen. Ja, tassa silataaniit misiliisaqattaarnerulertuuguni. Stregi periarfissanik aamma amerlanermut pisinnaassagaluarpoq. Inissaqarluaraluarpoq aajuna, Aka Larsen, qeqqata tungaanut nikeqqaalaarnissaminut. Suu, sinaanukarpallaartoq. Sinaanukarpallaartoorami, saniminiittoqanngeruttortoq. Målit millisoortillugit. Ja. Ui. Ja, ja. Ai, aamma. Isertitseriaraluarpoq. Målillu niulaarlugit. Iluatigooriarunaraluarmiuk Paninnguaq Larsenip. Paninnguaq inissilluaqqarpasikkami. Ai. Suusa P. Jonathansen isertitseriaraluarpoq asserneqartorlu. SAK-mut arsaq animmat. Straffe. Straffe. Taanna SAK-miut aatsaannguaq takoraluarpaat Peter P. tungaaninngaanniit teqeqquani tunniutereera illuatungaanut piareersimaffiginnginnami. Aimannguaq pingajussaa strafferluni isertitserialerpoq, marluk isertinnikuuai. Matumuuna qulaatungaatigut. Nagdlunguaq arfineq-marlungaartillugu. SAK qulingiluaqqavoq. Aimannguaq Larsen. Oj. Tanja Christiansen, SAK-mi silataani isersimavoq. Aja, tamatumuuna iluatsillugu. Aja Jørgensen isertitami aappassaa isertillugu SAK quleraartippaa. SAK quleraartillugu aappassaa isertillugu. Paninnguaq Larsen attorunaraluarpaa uani iserteriarnerani. Aja, alianaarpoq. Ja. Sukkasuukasigami. Suu. Aallajaartarlunilu kontrami. GM ingerlanerani kontrarisimassanerpaat. Ila. GM-ertaleramil taamatut isertittagaa kisinneqarsimasuun qassiisimassagaluaqqinerpoq. Immaqa qassit hundredeusimassapput. Immaqa qassit 174. Susaat. Aana. Ja. Tunniutingajappaa. Kingusinaalaarami tunniunera. Ai, Paninnguaq, ai. Asseraluarpaa, Paninnguaq Larsen, ja, utersaarneranili. Hansine Berthelsen, isertitsivoq. Atagu, tassa uani takulaariartigu naammagittaalliorami. Tali uani ajalaarunaaramiuk. Aamma sikkertoqarsinnaagaluarpoq frikast. Ila. Målmandi. Tassuuna taliat nalaatigut iserteriaraluaramiuk Clara Nielsen. Saamik. Ui. Nå. Nagdlunguaq samik. Nagdlunguaq. Minutsit 23-ngajaat ingerlareerput. Susaat P. Jonathansen isertitseriaraluarpoq målilluniorlutik. Tassa Nagdlunguakkormiut ataasiakkaarlutik arsalerami imminut ikioqatigiikkunnaartut, taamaakkami iluatsikkuminaatittorujussuuvoq. Ja, ja. Målmandimut uuminarunartorujussuarmik isertitsivoq, ja, ja. Ja. Suu. Takussuarsi. Pikkoriffigisarami aamma Ajaajap taamatut isertitseriarmat. 7-13. Naamik, mianersoqqussuuvoq. Tanja Christiansen. Tanja. Mianersoqqussummik taavineqarpoq. Nummer 21. Aimannguaq inissaqarluarnini atorluarlugu sisamassaanik isertitsilluni Nagdlunguaq arfineq-pingasoraartippaa. SAK-kormiut siuarfigigaanngitsooramikkit. Aap. Taavalu aamma Ajaaja siuaqqangaatsiariarami taamaasilluni qanormaa ateqarpoq Olsen. Monika. Aap, kisermaatilertoorlugu. Titarnerup killingani assersuisimagami inerteqqutaasumik SAK-kormiut ilaat Nagdlunguarmiut arsaq sioqqippaat. Nagdlunguarmiut qanilliallaqqinnissaminut periarfissaqarput. Ui. Ajaaja. Bech Jørgensen, tallimassaani isertitsilluni SAK 14-eraartippaa. Ajaaja, målfesterujussuarpasikkunarpoq uani. Unamminermi, tallimaraarikatappoq. Atuarluartaramiuk, Ajaaja, alliarnissani. Arsaq isertoorsimammat. Sinnaqalaarmi. Ai. Piareersimannginnittoorami. Isuani. Ai. Ala. Nå. Arsaq. SAK-mi nummer 21. Annaangajaavikkaluarlugu. Tanja Christiansenip måli napasua eqqoramiuk. Målmandi Paninnguaq Larsen kisannguutereertorlu. Ui. Hansina Berthelsen, silataanimi arsartuusarnikuugami aamma. Suu. Silataanni isaatitsisarnikuuvoq siornatigut Kaassassummi arsartuusarallarami kisianni seeqqummini equsoornikuusorivara. Tamatuma kingorna uninngangaatsialaariarluni taava massakkut tassa isuani arsartuusalernikuuaa. Aamma takusinnaavarsi seeqqoqussuaqarpoq paarinnittumik. Sinneqarpoq. SAK-miut. Ai, torrallakkaluarpaa Aani Pipaluk Rasmussenip. Paarsisuni salloqittarlugu pakasalaarpoq. Team timeout, Nagdlunguaminngaanniit saatigineqarpoq, sungiusaasuat Lena Ravn Davidsen tunniuppaa. Immaqa ukua minutsit kingulliit SAK kontrattaarneri arlaatigut unikaallatsinniarlugit taamatut piumasaqarpoq. Suu, aamma Nagdlunguarmiut isertitsiniarnermik massakkut ajornartorsiorami arsaq annaasaqattaaramik uuminarpasittumik anisittooqattaarlugu akunngitsooqattaarlugu. Takussuarput qanoq iluarsiissuteqarniassanersoq. Immaqa siornatuulli inissinnissaat ilimanaapajaarput. Nagdlunguaq Norsaq HC-lu femminngorniullutik taava uku Team Nuuk, NUK, GSS aamma SAK inissat taakkua enimi firemi. Suu. Enimi tremut. Ippassaq taakku takusagut malillugit soorlu. Tamatuma aamma inissisimanissaat ilimanartoq. Ukua kisianni holdit tomi firemut naligiinneruppasillutik. Ja. Siuariarsimallutik. Ja. Taama. Aamma Norsaq HC-kkut Nagdlunguullu sungiusaasuit oqaloqatiginerani tamarmik miserratiginagu oqarput, oqaatigivaat januaarimi aatsaat pimoorussillutik aallartissimallutik. Taava aammalunniutaasarput ila klubbi sorliit ukioq naallugu sungiusarsimanersut. Suu. Taavalu aamma aatsaat qanillilluinnarnerani kikkut aallartilluarsimanersut. Taamaakkami tassa. Aamma tassani taanna ajornartorsiutaajuannarpoq nunatsinni unammisassaqarneq illoqarfimmi. Tassa immaqa aningaasassaqaraanni immaqa imaasiortoqarsinnaagaluarpoq, november, decemberikkut januaarimiluunniit immaqa sumiiffikkaartumik kredsmesterskabit. Immaqa pilersinneqarsinnaagaluarpoq soorlu avannaani, qeqqani, kujataani. Immaqa soorlu massakkut ukioq manna kujataani arnani angutini peqataasoqanngilaq. Ja. Tassa Faksekortaqartarluarpoq kisianni immaqa ukua ingammik ungasinnerusunut ukua avannaaniittut Ilulissat Aasiallu akisuunerami maanga peqataajartussagaanni Faksekortumut. Soorlu qanittukkut tassa kujataarmi peqataassaarnikuugamik qanittukkut U16-iugunarpoq, Sisimiuni aamma nukappissat pissartanngorniukkama holdiliorput nukappiaqqat. Ja. Kujata, Team Kujata, tassani Narsamiit Qaqortumiit Paamiuniillu peqataasoqarpoq. Inersimasunut immaqa aamma taamaasiortoqarsinnaavoq. Illoqarfinnimi tassani ataasiakkaaqarami pikkorissunik. Taamaasilluta immaqa aamma unittoornaveersaatitut allatut iliuusissaqanngikkaanni aallunneqarsinnaagaluarpoq. Uma. Siorna nattoralik angutinik peqataavoq. Ajunngivissunik arsartoqaraluarpoq inuusuttut. Piukkunnartorujussuugaluarpoq. Uggornarpoq unissimassagunik. Ingerlaannarsimasuuguni, ingerlaannarsinnaasuugunillu, qularnanngitsumik pitsaaneq sisamat akornanniilersinnaagaluartut takorloorsinnaagaluarpara. Suu. Oj. Immaqa futsalertarsimavoq. Ja, tassa tunniuteriaramiuk atsinaappasikkamiuk. SAK 15-eqarluni siuaqqavoq, minutsi ataaseq sinnilaannguarlugu. Amiataavoq Nagdlunguaq arfineq-pingasoraartoq. Ai. Ai, mummu. Annamut tunniuteriarnagu, ungasinnermut tunniuteriartoramiuk SAK-miulaat. Kontra. Tassa SAK-miut. Kontra. 16-eraartillugit. Ajaja Bech Jørgensen isertitami arfinilissaa isertippaa. Tassa SAK-miut Nagdlunguarmiunit sukkanerungaatsiarami takusinnaavarput aajukua. Malinnittuugaluit. Aamma kontraqqipput, aamma taamatut. Ai, Paninnguaq Larsen. Annaassillualaavippoq aasiit. Tassa immaqa Clara aappassaa taamaasitippoq kisimiivilluni Paninnguamik assertilluni. Tulliani immaqa ammukanneq misilissinnaagaluarpaa. Imaluunniit aamma målmand, niumi aappaa. Suu, niumi aappaa aamma kivittarpaa. Uppataasut akornatigut tammisillugu aamma isertitaq. Kisianni baanimiinni nanikakkannatorujussuusarami. Mumipput minut 30 siulliit ingerlareersut, SAK siuaqqavoq 16-eqarluni. Nagdlunguaq arfineq-pingasoraartoq. Immikkoortup aappaa aallartilaarpat maani Inussivimminngaanniit aallakaatitsinerput nangeqqissavarput. EM-ernissamut pingaarnertut aningaasaliisuulluta klubbit peqataasussat tamaasa iluatsitsilluarnissaannik kissaappagut.